Soy la maestra Rubí y estoy muy feliz de tenerte aquí para una nueva clase. Esta semana estamos jugando en el zoológico, así que el día de hoy quiero invitarte a que pases conmigo con el zoológico y escuches los sonidos de los animales. Así es que pon mucha atención porque aparte tengo una invitada súper especial que en un momento más te voy a mostrar que nos va a estar acompañando durante nuestro recorrido por el zoológico. Hola chicos, en esta ocasión me acompaña Miss Iris del canal de Cantimundo y va a estar compartiéndonos algunas canciones junto con los animalitos del zoológico, ¿verdad que sí, Miss Iris? Así es, ¿tú sabes qué sonido hacen algunos animales? Pues vamos a averiguarlo en este video, así que pon mucha atención. ¿Ya viste quién nos encontramos por acá? ¡A la cebra! Y es una cebra un poquito loca, ¿ya viste su peinado muy loco? De color negro y de color blanco. ¿Qué te parece si cantamos con la cebra y le decimos: la cebra loca, tiene muchas rayas y tiene cola. La cebra loca, tiene muchas rayas y tiene cola y hace... ¿Qué sonido hará la cebra? ¿Qué sonido hace? Las cebras no hacen un sonido que nosotros podamos percibir, ¿sabías eso? Pero sí hace sonido al caminar. ¡Mira! ¡Allá hay otras! ¡Guau! ¡Diles hola, cebras! ¿Qué te parece si entonces continuamos nuestro recorrido? ¡Vámonos! ¡Adiós, cebras! Por acá tenemos un gran cerdito y es un poco rosadito. ¡Hola! ¿Qué les parece si le cantamos una canción? Vamos a acompañarlo. Cerdito rosa, está gordito y tiene cola. Cerdito rosa, está gordito y tiene cola y hace... ¿Tú sabes cómo hace el cerdito? Vamos a preguntarle. Cerdito, ¿cuál es tu sonido? Hace... ¡Eso! ¡Muy bien! ¡Bravo! ¿Quiénes nos encontramos ahora? Tenemos por acá a la vaca Lola con su amigo el toro. Oye, ¿y tú recuerdas cómo hace la vaca Lola? La vaca Lola tiene cabeza y tiene cola. La vaca Lola tiene cabeza y tiene cola y hace... ¿Cómo hace la vaca Lola? A ver, vamos a preguntarles, ven. Oye, vaca Lola, ¿cómo está? Lo que pasa es que teníamos una pequeña duda. ¡Uy, no te vayas! Bueno, creo que es un poco penosa. El toro también es un poco penoso, pero ven. Oye, vaquita Lola, ¿puedes decir cómo es tu sonido? Hace... Ahora sí, vamos a buscar más animales. ¿Y ya viste que nos encontramos ahora? A nuestro amigo el burro, que está un poco chiquito, ¿verdad? ¿Qué te parece si le cantamos y le preguntamos cómo hace un burro? Burrito lindo, está chiquito y tiene cola. Burrito lindo, está chiquito y tiene cola y hace... Amigo burro, ¿cómo es que haces tú? Oye, ese no es el sonido del burro. El burro hace... ¡Hija! ¡Adiós! ¿Ya vieron, niños? Estamos aquí con la tigre. Es una tigre blanca, pero está dormida y mejor no la despertamos para no hacerla enojar. Aún así me gustaría saber cómo es que hace la tigre. A ver.
La tigre blanca está dormida y tiene cola. La tigre blanca está dormida y tiene cola y hace... Bueno, eso cuando está despierta, porque ahorita hace... Vámonos para no despertarla. Después de haber escuchado a Misiris del canal de Cantimundo enseñarnos algunos de los sonidos de los animales, ahora te va a tocar a ti hacer nuestra actividad. Vamos a ir al libro de mi álbum, a la página 10, que es esta que te estoy mostrando aquí. En ella se muestra un zoológico. Y yo te voy a poner a continuación algunos sonidos de animales que quiero que escuches. Y cuando los escuches, quiero que los identifiques dentro de tu libro de mi álbum. Vas a escuchar el sonido del animal y cuando lo identifiques, vas a ir a la página número 10 del libro de mi álbum y vas a encerrar ese animalito del cual escuchaste el sonido. Así es que pon mucha atención porque a continuación te voy a dejar los sonidos de estos animales para que tú los busques en el libro de mi álbum y puedas identificarlos. Escucha con atención. Correcto, es un elefante. ¿Qué animal hace este sonido? Así es un chango. Escucha con atención. Este sonido es el sonido de el león. ¿Qué animal hace este sonido? Muy bien, es un lobo. Escucha con atención. Así es un delfín. Chicos, espero les haya gustado este video y que hayan disfrutado conociendo los sonidos de los animales. Y pues nos vemos en nuestra próxima clase. Cuídense mucho. Adiós.